Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Ghoer-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, cardawq yawshuif car-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. Aerkhawf, nymq-mr guiqlanq dawq maqjaw minav-aer, dawq ngaeq tiqkhaeq ngaeqcawq ma. Gawqjawq gawqdur paw jawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-euq aryamq arlawr heu aqjox-aer ghae-eu, aqjox-aer parlar luf-eu nga laer siqlar mir-a lor. Mirkhanq sarkaq yawdaef daefdzaq-eu aryamq arlawr deuq parlar luf mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga. Uqyaer yaerle nar khawf yaer duidui, uqcar tsoflar nar khawf tsof duidui mirnae, tsawrhaqzaq maqdaq coer ni yashir gar keuv-eu mae. Nymq-mr-euq aryamq heu-aq, mirluv khawf luv duidui-eu mirnae, meuq paw maqaer, danrtav paw maqaer, ghawqmyani cawv-ir luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, taqyanq ler. Heulof-aer pyeuflar parlar-eu heu-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer pyeuflar parlar luf mae. Aqjeq mirnae heulof-aer ya pyeuflar ta laer aernar, daefzir yawshuif-anr urler-eu taeluf-eu aryamq mae. Daefzir yawshuif yaya nya-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq taef-aer yanya mae de. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, heuzir jir-awr daefzir yawshuif lafkhoer jawrler mawf nar, Miqyaer-anr pov-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Jan-eu tiqjeq taef-aer nawq-euq daefzir yawshuif yeur nya mae. Kalizaq geuf-eu khawf, tsawrmyanr taef-aer geuf nae-aq, maqjan nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Teumirnae, mq khoertav maqle nya-a. Jan-eu aqjox-aer yajan ta laer aernar, heulof-aer dur mae. Ngar naef ya khof-aq, caer ngaq bor ka nar, ngaq yar bor yale ma laer jan-eu lafkhoer noeqtsov taq-awr mr nar, yanya-eu maqngeur-a laq. Teugar dur mae. Heuzir buq-ir nar, aqkar kayir lafkhoer ngar Yeqsur naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir yajawr ma laer noeqtsov taq-awr jan nar, ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawshuif yanya ni laejae-eu jeq-aq, jan-eu jeq mae. Nymq-mr heugar nae nar, cardawq yawshuif carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv maeqnaeq ma de. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 40 yawnyir 3 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Miqyaer-aq, ngaq-anr aqyawf-anr jaceuq-eu cardawq yawshuif maeqnaeq laf-eu mae. Yagaq yamawr-eu tsawrhaq deuq guv-eu nuima anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe taef-a. Tanqpanq aqma-anr maqghoe, Miqyaer nuideuq-anr maqtanq-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-anr ghoe-eu deuq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cardawq yawshuif-aq, Miqyaer-anr dawq yawshuif ngaeqnaeq gar dur-eu mae. Cardawq yawshuif laer aqjeq-anr aermawf ta. Aqjeq ghae-eu cardawq yawshuif ya car ta. Cardawq yawoer deuq khawf, maqcar jircoer ni jav-eu mae. Aerkhawf, aqjeq ghae-eu cardawq yawshuif parya car-eu nga. Cardawq yawshuif aqjox-aer gardanr coeq ta. Cardawq yawshuif car-awr jaceuq-eu aqjox-aer muiq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jarlif aqdui-anr khaer-eu cardawq yawshuif carcar-aer jaceuq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq yawqghaq navluf car-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer narhaq mawf-eu cardawq yawshuif ya car mae. Oeq jeq tiqjeq, cardawq yawshuif lafkhoer baoq anr mae. Ngaq jeq tiqjeq, ghaqkhav-eu Miqyaer-euq zaqdeuq cardawq yawshuif car gar yamawr-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-eu garkawv heu ngaq jeq tiqjeq, tiqjeq sair tiqjeq, Jarlif-anr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, narhaq sher. Jarlif aqdui-anr khaer-eu cardawq yawshuif carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr cardawq yawshuif car-awr jaceuq-awq laer, Irsaqyar yawhuiq 42 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu mae. Iqmalavshav khoertav can-eu tsawrhaq dawqtawvluf, lavsav lafkhoer khar ur-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-anr jaceuq-awq. Garmanr-anr jav-eu mirkhanq deuq khawr-eu, khoergar kharjawr-eu deuq dawqtawvluf, aqyawf-anr jaceuq-awq. Kharshuif daega khawr-eu, khoergar jav-eu meuq deuq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Geqdaq tsawrhaq aqyawf-anr jaceuq-awq. Serlar meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, gawqjawq gawqdur laqkhaq caer-awr gur-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq dzaq-anr nae aerlef nar, Aqkaqyaq tiqdeuq gawqjawq gawqdur, uqduq gawqjawq gawqdur paw, gawqjawq baqgha paw ghawqmyani jawrluf mae. Heudeuq khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawqghaq navluf carcar-aer jaceuq-eu tsaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 100 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq laer aer-eu mae. Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka pyeuf-eu tsaq mae. Laqkhaq caer-eu cardawq carcar-aer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, sanqbof maqcar nya uqtaf, kawqseu tersar khawf maqseu tsaq nya nya laer khanqlanr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu mae. Lafnyir paw haw-eu maqngeur-a. Lafkhoer paw haw-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 16 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Saqmeuqlav Yeqshaer-euq aqli Erlirsaqbav-anr yamawr ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-eu heughaq, aqdir aqmar aqyawf nae tserdov-eu ghaq heughaq jeq nga laer sharnoeq luf mae. Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Arganq argor muiq-awr, arghaer muiq gar taqhaw. Ngar heughaq-anr tserdov-eu maqngeur. Ngar khawmawr-eu hawr-eu, tsawrhaqzaq khawmawr-eu maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq lafnyir arghaer-anr taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, ngar arghaer muiq gar maqhaw, nuima-anr haw-eu ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, carcar-aer jaceuq ngae, kawqseu tersar muiq gar Miqyaer haw-eu maqngeur-a. Nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr gaq-awr cardov lef gar Miqyaer haw-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer narhaq mawf-eu cardawq yawshuif car-awr jaceuq-eu tsaq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq Irsaqleqlav jaceuq duq pyeuf-eu ghaq mae. Aqpoeq aqbawr deuq nawq-anr jan yaf-awr, nawq nae bi kakhof-eu mae. Aqyawfmaf nawq-anr gurgaq-awr, shaqzanq guvgav yajeur ir-euq mae. Nawq-anr ghoe-eu baqdanae nuima cawv gar maqya keuv-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cardawq yawshuif carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Dawq yawshuif ngaeqngaeq-aer Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, cardawq yawshuif-eu lafkhoer baoq anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq khaqmae Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqkawq sardawv taq-awr, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nyiq pyawq taf-eu micaer bafluf ur laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 149 yawnyir 6 lafkhoer-eu, tavdui dui-eu micaer tuvtaeq-awr Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer gurluf-ur laer aer-eu mae. Nyiq Laqsaqbaq yawhuiq 20 yawnyir 21 khawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-anr aqyawf khoerlof-aer aernaeq ghaq ngae, cardawq car-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr aqyawf heulof-aer dawq bifnaeq-eu mae. Yawsanr khof-anr tafler-eu muiq-eu shawr-eu gar mr ngae, nawmaf dm-eu paerkhanq paermanr khoerdm-awr, guirmaf-euq maeqhu pawcan-awr heulof-aer car-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yif-eu mae laer car-awq. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr cardanq bae ngae, muir-eu deuq-euq guirmaf deuq-anr Sanqpaq Miqyaer lavbanq lavbav naeq-eu mae. Khoermirnae, Aqmoq tsawrhaq deuq hawr-eu Mawrbav tsawrhaq deuq Eqdoq guirmaf-anr deuv-awr, dawqtawvluf deuvsaef jir naeq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf yawkaq yawkhav-aer pardeuv cae cae-awr tiq ghaq-iq maqjir ni deuvsaef jir-awr, gaqgaq Irsaqleqlav guirmaf deuq yamawr-euq mae. Irsaqleqlav guirmaf deuq kharshuif daeyar-anr jav-eu loq-eu nymr gor-anr lekeuv-awr, muir-eu deuq jawrpaw haw ghae-iq ngae, dawqtawvluf yawshir-aer gar gar yamawr-euq mae. Aqsurghaq nae deuvsaef jir-euq nga. Yawqha armaf yawkaq deuvdeuv-aer deuvsaef jir ni, Miqyaer nae lavbanq lavbav lavmuv naeq jir-eu mae. Aqjox-aer nga, Irsaqleqlav guirmaf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer cardanq bae-awr car ngae, aqyawfmaf nae car-euq cardawq baoq anr-eu mae. Miqyaer narhaq geuf naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu deuq yawqhar yawqha armaf yawkaq deuvdeuv-aer bideuv saef jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq muir-eu deuq-anr deuv-eu keuka-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr car-eu heu guirdeuv-eu keuka pyeuf-eu mae. Muir-eu deuq tiq ghaq-iq maqjeur ni yawqhar yawqha deuvdeuv-aer deuvsaef jir-euq mae. Irsaqleqlav sanqpaq Yeqhawrsaqpar hawr-eu aqyawf-euq guirmaf deuq yawshir-aer ga-eu muir-eu deuq-euq myawq yurgeuf ir-euq mae. Mawrner deuq, dzaqdzaq dawrdawr deuq, dm ghaq dmlmr deuq hawr-eu arpoeq khav-eu myawq nuijeq ghawqmyani mawr-awr yurgeuf-eu mae. Smq nan keuvni aqyawfmaf myawq khoerdeuq yur uiq-eu mae. Aerkhawf, ardzaeq-aer myaq-eu mirnae dawqtawvluf maq yurgeuf jir coer-aq. Oeq nan tiqnan-anr aqyawfmaf Beqlaq daekhawf-anr uiqler-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoermirnae, khoertsanr-anr Beqlaqkaq laer kur-eu mae. Beqlaqkaq laer aer-eu Heqbyaer-euq dawq-aq, jaceuq-eu laer aer-eu mae. Khoernar, Yeqhawrsaqpar aqyawf-euq guirmaf deuq sheuq-awr, laqkhaq caertavni Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-euq kavmyaq tiq laf-iq maqjir ni deuvghaq naeq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofkeuv ler ngae, deuvmq diq darkhae baw-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr le-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr muir-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae deuvghaq-eu garkawv, kharya gaq-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf guv duidui ir-eu mae. Teungae, Yeqhawrsaqpar uvlanr luf-eu aryamq teuyamq lafkhoer, Yeqhawrsaqpar-euq mirkhanq cofngaer ni jav-awr, aqyawf-euq mirkhanq yawqpaw navluf yawqcoer navluf-anr Sanqpaq Miqyaer hawpir naeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 1 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-euq tsawrhaq deuq nae tsov-euq mr-euq shar-euq gar-aq yawf ngaef mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-euq tsawrhaq deuq maqyuf khavni lofsaef le khawf, muir-eu deuq urlar gar maqloq khmq ghaq nya-a. Yawf ngaef mae. Uqshawq yawnav-aer tur-awr uqcif yanrle ngae keuvni yawqha yawdaef daefdzaq-eu gharduq mrsaef le khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mirnae, yufkhav luf ngae aqyawf jatuiv dawrtuiv bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer daef-awr mrcaw-eu tsawrhaq, aqsur ghaq maqkaq, khanqlanr khar maqya-a. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnaeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shirni yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Lafsaqbaq yawhuiq 20 yawnyir 21, 22 lafkhoer uqshoe aer dzeur laf-eu gar tiqpov hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq sanqpaq Yeqhawrsaqpar aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-anr guirdeuv deuv-ir ngae, aqyawfmaf-euq ghaq-anr ghoe-eu nga laq? Aqjox-aer janr-euq nga. Aqyawfmaf-euq ghaq-anr ghoe-eu lawnmr-aq, aqyawfmaf tiqjeq ghae-awr nae-iq maqdeuv baeq nya-a. Aqyawfmaf taf-aer tsawrhaq ghawqmya bymr myaqdzaeq-eu mae. aqyawfmaf luvlar ngae, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer car ngae, Miqyaer aqyawfmaf jaceuq-eu tersar gaq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu deuq, guirmaf deuq aqyawfmaf yawkaq deuvcae cae ni lavbanq lavbav naeq-awr bi lavcawv jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq guirdeuv deuv-ir-eu laer dov-ir ngae, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer car-eu armur maeqhu paw bican-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr teulof-aer ghoeghoe-aer guir khardeuv-ir ngae, yawqpov navluf ghaqler-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe, aqyawfmaf-euq ghaq-anr ghoe-awr deuv-ir ngae pov-aq, muir-eu deuq nae bideuv ghaq-eu mae. Sanqpaq tiq ghaq tirghaq dzoeqdzaq mr-eu tiq ghaq nar-aq, Miqyaer-anr maqghoe ni yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq ghaq nar, yawqha-euq mirkhanq maqaer, mirkhanq yaq maqaer, nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Yawr yasaq-eu mae. Yawqha-euq mirkhanq aqcawq nae bideuv geuf bi yur geuf-awr, aqcawq-euq yaqkhav geuf geuf-aer yasaq-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq tiq ghaq dzoeqdzaq parlar ngae, Miqyaer-anr ghoe-eu sanqpaq ghaq nar-aq, yawqha-euq mirkhanq yawqcoer navluf yawqpyawq navluf tsofngaer ni jav-awr nuisar of-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq ghaqkhav-eu Miqyaer-euq zaqdeuq cardawq yawshuif car gar yamawr-eu mae. Aqsurghaq, Morseq, Saqmeuqlav, sanqpaq Daqbir, sanqpaq Sawrlavmoq, Irsaqyar, Yeqlaqmir heudeuq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher, tersar yawmanr-eu lawrbaq lof-aer manr-eu tersar hawr-eu, khavdui dui-eu mqjeq jeq-eu tersar lof-aer mq-anr nae tersar manr dovle gar ngar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, deurmq diq-eu tsawrhaq deuq deurmq diq-eu tersar-anr dur-eu mir-a. Aqyawfmaf nuirmanq manqma-euq maeqshi maqaer, yawdaef jeq oeqmawr hawr-eu tsawrmawq tsawrkhav khoerdeuq-euq maeqshi maqaer, car-eu dawq yawshuif carluf mae. Mirtsaq heu lafkhoer nae yurdov taq-euq tsawrhaq 144000 ghaq maqngeur nar, car-eu dawq yawshuif khoer-anr tiq ghaq-iq maqcar nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, yawzaq yotaq-euq sanqbof khoertaf yur ngae, yawdaef jeq khoer oeqmawr hawr-eu tsawrmawq tsawrkhav khoer 24 ghaq yawzaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf deurmq anr-awr, dov-awr damq-eu yawsaw jeq tiqbyan anr-eu shuir oeqlanq khawf ciqluf mae. Yawsaw jeq khoer-aq, Kalizaq deuq-euq guiqlanq shardawq-anr aermawf-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq car-eu dawq yawshuif heulof-aer car-eu mae. Yotaq-euq sanqbof khoertaf yur-awr jmq diqtaq-eu deuq-anr pan-eu-aq, nawr geur mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr diq saef gar yadaq-eu mae. Arjeuq arca yawqjeq navluf-eu lafkhoer maqaer, dawq aqgeu jeq ngaeq-eu tsawrhaq-euq lafkhoer maqaer, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu lafkhoer maqaer, mirkhanq yawqkhanq navluf-eu lafkhoer maqaer, nawr nawq-euq shiq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq gharduq tsawrhaq-anr yeukhov-eu mae laer carcar-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Nawr, aqyawfmaf-anr Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu zaq pyeuflarni, Miqyaer-euq pirzaq geuflarni janrnaeq-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq-anr ya uvlanr taef-a laer car-eu mae. Mq khoertav-anr cardawq yawshuif car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Shaqzanq Miqyaer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr carcar-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr carcar-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr carcar-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae